Membayar sama. Nggih. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Wantah ipun sami pawong-pawong sané tetep polih patujuhan saking Tuhan ipun miwah wantah ipun sami punika pawong-pawong sané untung. Tuhannya. Nah, lima kali domir, domir, domir Rabbihim, Tuhannya. Nggih, nya nika sama dengan ipun. Kata gantinya nika ipun. Lanjut ya. ومن الناس من يشتري لهو Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini adalah hari Jumat tanggal 28 Juli 2017. Miwah ring antara Validasi dalam kurung wénten tahap 3 di Komisi 1 tahun 2017 di Hotel Harris, Denpasar. Saking margin Allah tanpa widya miwah nadosang ipun encék-encékan. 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 Ipun sami punika pacang ngamolihang azab sané nganistang. Pas. Menghinakan. Menghinakan. Ya. Pas ya. Tujuh. Tujuh. وإذا تتلى عليهم آياتنا ولوا مستكبرين كأن لم يسمعوها كأن في أذانيهم وقرا فبشرهم بعذاب أليم. Miwah prada kawecenang. Kawacenang. Kapening ipun. Kapening ipun. Kapening ipun ayat-ayat manira. Ia malengos tur nyumbungang padéwékan cara ia kondén madingehang. Cara ada sampetan di kupingné makadadua laut leganin ja ia aji azab ané rat, ané rat. Pas. Manusa. Pas. Lanjut. Delapan. Ya. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم. Kasujatiannya pawong-pawong sané iman miwah nglaksanayang kadarman. Ipun sami pacang ngamolihang swarga-swarga sané sarat kenikmatan. Kenikmatan itu kan, Bu, bahasa Balinya, Bu? Kenikmatan nika ten kemarin, Kebahagiaan? Nikmat nika sama dengan bahagia nggih? Ya, sebetulnya lebih luas nikmat. Lebih luas nikmat. Ya, makanya tiang pakai tetap nikmat karena kemarin di Komisi 1 nika memang disepakati nikmat, tetap nikmat nggih. Nggih. Iya, ampun, lanjut, Bu. Ya. Nikmat ya, iya. Ya. خلق السماوات بغير عمد ترونها وقد 9. خالدين فيها وعدا حقا وهو العزيز الحكيم. Ipun sami langgeng ring tengahnyane, sekadi Tengahnyane? Tengahnyane, sekadi janji Allah sane patut miwah Ida Maha Perkasa, Maha Wicaksana. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. Ida ngardiang langit tanpa saka, asapunapi dewekmu ngaksinin. Miwah Ida ngenahang giri-giri, dalam kurung ring permukaan. Niri-niri ten? Giri-giri. Oh, giri-giri nggih. Gumi mangda ipun dalam kurung gumi man sahananing macem soroh makhluk maurip sane mangsengan ring gumi. Lan manira tunang yeh, lan manira tunang yeh ujan uli langit, laut manira tumbuhang kapeningnya sahananing macem entik-entikan ane melah. Menggoyangkan tapi tadi, Bu? Ngojodang. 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 Cok, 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 gitu. Menggoyangkan. Ngejarin sih tadi, Bu. Ngejar-ngejar. 11 ya. 11. Puniki wantah kakardian Allah, Raris cihnaang ja olih déwékmu, kapening déwékku napi sané sampun kakardiang olih, dalam kurung sesembahanmu, lénan majeng Allah. Kasujatiannya, jadma-jadma sané zalim punika wénten ring sajeroning kasesatan sané nyata. 12. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. Lan sujati suba manira picang hikmah kapening Lukman. Nah ento, ngucap syukur ja majeng ring Allah. Lan yén ja ngucap syukur, dalam kurung majeng ring Allah, laut kasujatiannya ia syukur kapening padéwékané padidi. Lan yén ja tuara syukur, dalam Lan yén ja. Lan yén ja tuara syukur, dalam kurung kufur, laut kasujatiannya Allah Maha Sugih, Maha Kapuji. Rikala Lukman ngraos kapening pianaké. Rikala ia Pianakné. Pianakné. Rikala ia ngemaang peplajahan kapening pianakné. Ih pianikku. Pianakku. Eh, pianakku. Eda ja déwékmu nyekutuang Allah. Kasujatiannya nyekutuang, dalam kurung Allah, tuah seken-seken kezaliman ané gedé. Pas. Yang الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Lan manira titahang kapening i manusa, dalam kurung apanga malaksana melah, kapening reramané makadadua. Méménnya, Méménnya. Méménnya suba nglekadang ia di tengahing kahanan lemah ané maweweh. Tar dulu. Méménnya suba nglekadang ia. Nglekadang itu kan sudah melahirkan. Yang di sini maksudnya bukan melahirkan. Ibunya telah mengandungnya, baru mengandung aja belum lahir, Bu. Oké, dumun nggih. Nggih, diartikan sekali lagi nggih. Coba Pak Gus, bahasa Indonesianya, Pak Gus. Dan kami perintahkan kepada manusia. Lan manira titahang kapining i manusa, apanga malaksana melah kapining reramané kadadua. Nah, méménnya titik, kan? Suba Mengandungnya dalam keadaan lemah. Ya, melingang ia, melingang ia, melingang, melingang. Ya, bahasa halusnya nika mobot. Nggih. Mobotang ia sing itu. Ton, niki Allah yang berkata. Pakai bahasa biasa dia, Allah yang berkata niki. Ibunya telah mengandungnya. Nggih, méméné, dalam keadaan méméné lemah. Suba melingang ia di tengahing kahananing lemah. Lemah nika gimana? Dalam keadaan lemah yang bertambah-tambah. Ané maweweh-weweh, yang bertambah-tambah. Dan menyapihnya dalam usia 2 tahun. Tanpa daya, oh, nggih. Lemah nika tiang pakai tanpa daya nggih. Nggih. Nggih, maweweh. Lan melas, melas nika kan di anu, di sapih, nyapih, nggih, nyaptan, ya. Nyapih. Ya. Nggih. Nyapih melas ia di umur duang tiban. أن اشكر لي ولوالديك. Bersyukurlah kepadaku dan Syukur ja kapining manira lan kapining reramanmu makadadua, tuah kapining manira déwékmu mabalik. Hanya kepada aku kembalimu. Nah, betul. Kita kan mengandungnya yang ditekankan, lahirnya kapan kita kan nggak tahu. Iya, betul. Kalau udah lahir itu diterjemahkan lahir kan kita mendahului yang di sini gitu loh. Nggih tuh. Ya, ya. Oke, oke. Ampura, Bu, lanjut.